Good evening, Dumelang, Molweni, Thobela, Sanibonani. Ngiyanibingelela nina besilo, ngiyanibingelela nina bakaMdlokombane, Mdlokombane. Ngithi ninjani? Niyaphila. Ngithena angikwazi ukuthi ngidle ukhisimuzi noma ngijabule nomndeni wami without responding to Mr. Ngizwe Mchunu. I won't be able to enjoy my Christmas without responding to you, Mr. Macingwane. Phakade. Ngicabanga ukuthi, my brother, manje sekwanele. Usuthuke abaholi abahlukahlukeneyo bezepolitiki, bathula, baphinde futhi bazokubiza ukuthi gibela estadium ukhulume noma kuma platforms ebese uyakhuluma. Hayi Macingwane, sekukahleke manje. Yabona ke phakade, awunalo ilungelo lokuthi wena uthuka abantu bezepolitiki noma abaholi bezepolitiki ebese uthi amaZulu la, usebenzise igama lamaZulu. Thina njengamaZulu saziwa into eyodwa, saziwa ngobumbano, saziwa ngothando, saziwa ngenhlonipho. Le usuyenza ukuthuka inhlamba ebese ubiza umnumzane womuzi. Mr Malema is married, he's a married man, uneyingane, my brother, and he's quiet, is not responding to you. Uthule ngoba akaboni ukuthi kufanele aresponde kuwena. Mina ngiyabona kufanele ngiresponde kuwena because usuka wafaka igama lamaZulu. Free country iSouth Africa, ivulelekile, uMpedi, umVenda, umSuthu, umTsonga, njalo njalo, engahamba noma ikuphi la eSouth Africa. Wena uyangena eGoli, wena ungangena kwezinye indawo, wena uvumelekile ukuthi uye noma ikuphi. Phakade Macingwane, akusizeke manje. Isikhathi sokuthi uthuka abaholi bezepolitiki ngicabanga sesikuphelele, Cingwane. Yabona ke manje mfo, ngikwazi kakhulu. I worked with you at the SABC, kuKhozi FM in particular. I know you, Macingwane, and Macingwane, I know you very well. Now it's high time, refrain ekuthukeni abaholi, ikakhulukazi CIC, the commander in chief, the president of the EFF. Akufanele Macingwane, akufanele phakade ukuthi uzehlise isithunzi. Ngikuhlonipha kangaka, unomndeni wakho. Angifuni ukungena kwisikhundla onaso othi usiphethe, okhuluma ngaso. Angazi kwenzewa kanjani ukuthi uze wena ube kulesi sikhundla. Ngokuhlonipha phakade ngithi, mfowethu, ngiyacela kwelika Mthaniya la kwaZulu ukuthi akekho umholi ozongena kwaZulu Natal eze kuwena ezocela wena, abike kuwena. Mayibika phakade, uthi uthini mayeza kuwena? Ngiyacela phakade. Let me remind you, Macingwane, on the 10th of February 2020, 2024, next year, CIC Julius Malema uzo-addressa kwi-manifesto launch ye-EFF. Uzofika abalandeli be-EFF, simeme nezicukuthwane esuka endaweni ehlukahlukeneyo. Nawe you were invited. I-EFF ineminyaka eyishumi la eThekwini, wenza into enhle, wazonikeza uMr Malema umqhele, womfaka ekhanda. Kuyangixaka ke manje mase usuka wena uzothuka umnumzane uMalema, umbize ngomfana. Akayena umfana, unomndeni wakhe, uneyingane zakhe. Ngiyaresponda kuwena. Enjoy your Christmas. Kusukela manje ke phambili, please, awuyeke ukuthuka abaholi bamaqembu bepolitiki noma ubani. Awubusa isithunzi, awuyihloniphe. Wathi wena akudlalwe ngenkotha, kudlalwe ngolimi. Abantu abakwazi ngalonto, mfethu. Yiphi legacy oyishiyayo ngemuva? Kuzoba khona amabutho lapha eMoses Mabhida Stadium, kuzoba khona abantu bengoma lapha estadium, kuzoba khona lapha amagosa, kuzoba khona abantu abaziyo into yesintu, noma kuthiwa amabhinca azobe khona, ayayihlonipha, azobe zoloza ekhona. Do me a favor, now is high time sikwazi ukuthi Macingwane wena umeleni. Please, uyazi ukuthi uJulius Malema, the CIC, the president ye-EFF, izobe khona eMoses Mabhida Stadium. Ngithena ngeke ngikwazi ukwenza uChristmas wami ngakakhulumanga nawe Macingwane. Viva EFF, viva nina besilo, nina bakaMdlokombane. Enjoy Christmas.